Ngicele kanini bhuti wami. Mic yami kanini. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bathandekayo. Hallelujah bagcwele. Manthathe ithuba. Ulise umoya engcwele. Phakathi. Uspecialize ukumkhwetha umuntu. Uyabona awuvanga umoya oyingcwele. Wow. Mama sozuphila. Ubuthi umoya oyingcwele hayi. Uwayika umoya oyingcwele nokamabili abafana. Hallelujah. Kodwa uwodlule okamoya oyingcwele. Ulisuka David Pastor. Bulisoka kakhulu. Bulisa kakhulu. Bulisa makoti. Bulisa nothathu makoti. Bulisa sisi nobhuti. Bulisa abantu abatsha. I-teenagers, Sunday school. Abahlabeleli bethu kunye noDavid nomaster wapha emaqhawushini igama likaYesu Yesu Kristu. Ngeke ngithathe ithuba elide. Amen bathandekayo. Ndingumuntu othanda umamela. Ndiyakuthanda kakhulu umamela. More especially kwezi ntsuku. Zinengxolo enje. Ndithanda ukuhlala phansi ndimamele. Ndiyakuthanda ukuzinziswa. Ndiyakuthanda ukuzinza. Hallelujah bathandekayo. Tata ngizamosha kancinci. Ngizamosha kancinci. Ingxaki uthatshe kwizinto bengathatsha kuzo. But uThixo ulungile. Ubungandipha nje umzuzu nabamini. Ndicela ababeqale ibandla lodidi ngokuzithoba okukhulu. Nje umzuzu oyiwa. Ababeqale naye. Nkosi. Ndiyacela bathandekayo. Abantu bokuqala eBack to Life. Ndiyabacela umzuzu oyiwa. Azaphe eqaleni kwabo. Umzuzu oyiwa. Ukwapho siyakhona. Ukwaphosi yakho. Ukwaphosi yakho. Yes Lord. Ukwaphosi yakho. Saqale naye khuluma ngapha. Cela ngidibane tata. Saqale nabo. Sasiqale nabo thina. Hey. Safika bekhona. Ufike kukho into ezimbini apha eBack to Life. Yes. Ufike kukho uthando number 1. Uphilwa ubungcwele. Uthandazwa uzile ukudla namanzi. Wow. Kana lithi ndifike senza loo nto. Cela niphinde nibambane ngalendlela yokuqala into bambana njani. Akuzusinceda ukushumayela sibheke phambili. Sishiye inkunkuma ngasemva. Amen. Ayizusebenzela loo nto. Thina balapha asifikanga nabo. Ndiyacinga apha engqondweni yami ikhona esiyenzileyo thina
ukuba kuqhawuke ngicela niqhawulizane thina kasifike nabo apha engqondweni kaMadolo ikhona into ethi efika kukhumanyano kwababantu bafika uMadolo baqhawuka ithi ndizothi kuthi thina bahleli phansi esifike late kwaba bebefike eqala asicele kuThixo asizophuma namhlanje oMateyu isithilelwa ivesi ezinkulu azisusebenzi kodwa into ezawusebenzela ukuthi uThixo uthanda kwenza into Johane 15 maliphazama Johane 14 verse 15 ubani yandithanda gcinani imithetho yakhe haleluya xa siphuma kula mnyango akho into ndizawuyenza ndingobushumayela kwazi nokushumayela xa siphuma kula mnyango inlowo nalowo abheke esipilini okanye nani khona into eniyenzileyo yokuvula igap thina singene phakathi kwenu inkosi kakhulu wena sihlale phansi kodwa xa siphuma kula mnyango asiphuma kula mnyango inlowo nalowo asizange zodlala soloko ndithetha oko lo asizange zodlala ayondawo yokudlala le yabona lo xabelo khwephephe ndiyazazi niba ndibiza kakuhle ngowami ukuba izono ndambhaqa mna ningekambhaqi ngicela iilida zakhe ndamthula out njalo ukuba nina noyike umama umvangeli siyaqonda siyoyika umothula ngoba umama umvangeli ngumntana akhe ndizamothula ngokwamkohlazekani athi Mike ndithi ngohlala phawe ufunde uThixo sika phaphila ubungcwele ndifike apha phaphila ubungcwele dalanda ekhondweni akho nelanga elinye analo nelanga elinye ndixele elinye mama lo unyaka bendisithi ndisaphuthaphutha 18 years no ndidlule date ndidlule kwi-18 years bala from 2007 until 2026 umbale andidlulanga kwi-18 andiphuthaphutha i-19 mhlawumbi umuntu oyindoda ulala naye anazi ndaqabela utata Madolo uphila ubungcwele apha umuntu oyindoda ulala naye ndaqabela ngomyeni wami andoyiki mazizi kudala ndiyithetha loo ndoyika uThixo sifundisa uThixo lo tata nomama yes Lord asifundisa into enqabileyo umfazi obheke entabeni inxiba ilokho ntomama entabeni ubheka amadoda entabeni oqamela ngamatshe abantu abangomama bavumelekanga wasivulela lo mnyango uba usathakatha kule inkonzo uba usahleba kule inkonzo ukuba usaphikamisa kule inkonzo ngama andithi libhetele kanto ibandla laseBethlehem but uThixo wale ndawo yamqhuqha umuntu iqaba elinguMadolo isilaphi sesituphethi bheke Frankfurt yobusa ngesifemeli yakwaYolene ikamama ukuze ngeyakwaBetty yasemampondomiseni ngeyam abantu abahlupheke ngeyona ndlela kula Frankfurt kodwa uThixo wavula inyoba ngonyanakho Yesu wasuzeka nawe uba bekukho i-depression ngela xesha ngumntana wokuqala sela utyola mama uJonas ekhayeni lawo tshisa uniform ngomvulo akho uniform yonxiba tata muhlele eRhawutini iminyaka wabuyela iqhego lingutsotso eyivula imesi ngamazinyo hlaba umama ndambulela lo mfazi liqaba wayephekiwe engqondweni enobulumko akho mntu utshoyo athi ndinje but ndibulela ubulumko endabuphiwa nguThixo
akho mntu uzigarantayo, akho mntu uzidomayo. Ndibulela ubulumko endabuphiwa nguThixo. Umntwana obulumko akapheli uyonke into. Umntwana obulumko akathethi yonke into. Xa umuntu ohlakaniphileyo. Ngokuthi kanjena ndithi kulaa mnyango asingenanga ngokufana. Singene ngengxaki ezahlukeneyo. Kodwa xa usowulapha yazi ukuthi uzokwenzani. Xa usowulapha ngaphakathi yazi ukuthi uzokwenzani. Antsuthatha kathi. Cela ufundelwa nje amazwi amabili. Yipha kuRuth chapter 1 verse 8. Uphinde ulibambele kwincwadi yeDeuteronomy chapter 8. Ncwadi kaRuth chapter 1 verse 8. Ulibambele kwiDeuteronomy chapter 8. Hallelujah. Hallelujah bathandekayo. Cela nje umuntu oza kuyifundela. uRuth chapter 1 verse 8. Le nkosi sisibhale ibhaliwe incwadi kaRuth chapter 1 verse 8. Isihloko ndaba ukumkani ukubuya kukaNawomi. Verse number 8. Wathi uNawomi komolakazana bakhe bobabili, hambani nibuyele elowo endlwini yonina. uYehova makanenzele inceba njengoko nenze ngako kubafi nakum. uYehova makaninike nifumane indawo yokuphumla elowo endlwini yendoda yakhe. Babanga baliphakamisa ilizwi labo balila, bathi kuye, hayi, siyakubuyela nawe kubantu bakowenu. Wathi uNawomi, buyani zintombi zam, kungani na ukuba nihambe nami? Ndisenonyana yini na embilinini wam, ukuze babe ngamadoda kuni? Buyani zintombi zam, hambani, ngokuba sendikwaluphalele ukuba nendoda. Khona ukuba ndibe ndisithi ndisenethemba lokuba bendithe ndaba ngonendoda ngobu busuku, nokuba bendithe ndazala oonyana, beniya kuthi ngenxa yoko nilinde bade bakhule yini na? Beniya kuthi ngenxa yoko nizibambe ningabi namadoda yini na? Hayi zintombi zam, ngokuba kukrakra unene kum ngenxa yenu, kuba isandla sikaYehova siphumelene nam. Baliphakamisa ilizwi labo babuya balila o-Opha. Wamanga uninazala ke yena uRuthe, wanamathela kuye. Wathi yena, uyabona, umkhulukazi wakho ubuyele kubantu bakokwabo nakoothixo bakowabo. Buya nawe ulandele umkhulukazi wakho. Wathi uRuthe, musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye, ndibuye ndingakulandeli. Ngokuba apho uyakhona ndiyabuya nam, apho uyakuthi vu khona ndiyakuthi vu khona. Abantu bakowenu bayakuba ngabantu bam, uThixo wakho abe nguThixo wam. Apho ufela khona ndiyakufela khona, ndingcwatyelwe khona. Makenjenje uYehova kum aphinde ukwenjenje ukufa kodwa okuya kundahlula nawe. Elukile kwezulu ekudaleni naphakade. Amen. Siva izwi lenkosi apha kule ncwadi kaRuth. Mama uNawomi notata uElimeleki uthiwa babekulizwe babekulo eBhetelehem. Wafika indla apho kuNawomi. Wathi utata esobona isimo, wathi ayondawo ingahlalwa ngabantu inendlala enje. Wathi ndlu yam asifudukeni siya. Bahamba
kodwa kwakukho inyebo ke kwelizwe. Abaleka indlala ngapha bafika kukho inyebo. Kanti nakulanda baya kuyo izofika indlala bekhindile lapha. Ngithe xa bengiqala uvula umlomo ngathi ubulungu. Ukindlala apha sisifufu. Uyabaleka uyokhangela indawo ezingathi zibhetele. Ova kuthiwa zibhetele. Xa ufika pha ufika ziyekile uba bhetele. Okanye zikunike nje umzuzwana zijike uba bhetele zibekaka. Uve kuthiwa ziyabuya ephethulayo. Amasi nobusi. Sedlule apho. Uba sihamba kancinci nezwi lenkosi. Kupha lo tata nomama babenonyana ababili. Babaluza kwenaniso. Kuqale kwaswele kutata. Ufika kwabo pha. Yayibona babe bengabe bonke ipasele yonke yekhaya. Ayafika kuyasweleka, kusweleka inhloko. Sheke isikhukhukazi namantshontsho. Bathi abafana ngoba sebekhulile. Bathatha abafazi pha. Basweleka abafana. Kwasheka umama nobonokozana. Wahlaleka. Wathe sobona unamama unawo ubuhaka bale ndawo wakhumbula kwelakubo. Kodwa nje bandikhumbula kwelakuthi andizohamba nani bantwana basemzini. Ndicela ubheke ngapha wena kokweni. Ndicela wena ubheke ngapha kokweni. Ngoba khonto noba sayenza ngayo. Noba bekunokuthi ndingazama ufumane umuntu ongutata sikhawulezise sifumane onyana kuzalwe izawuthatha ithuba elide. And then kwi-agent kuyo mna ayindivumeli. So into ethetha ukuthi akho nto ndinoyenza ngani nobabili. Phindelani kwamakwenu. Kuthiwa bawaphakamisa bobabini amazwi. Zifunde naxa usendlini. Baphakamisa amazwi bobabini. Apha engqondweni yam ndingumadolo. Ndandinothi xa ndivu opha umkhulukazi wami ephakamisa namphakamisa ndithi sihamba indleleni. Kanti sihamba indleleni. Opha akakhaleli le ndiyikhalelayo. Ukhalela uvuya. Ishopbox sisavuliwe walathi. Besithi ngoba khala uopha, besithi khala njengamanzi, sithi Nkosema sakwazi ubheka amampondo omseni. Asakwazi. No apho uyakhala, kanti uthi zavulwa. Apha eStellenbosch. Kwamzulu. Yaduva pha. Haleluya bathandekayo. Wathi xa bephakamisa, wathi ningaphakamisi. Amazwi. Ndithi ngapha. Omnye ndithi ngapha. Wazila kwangoku umkhulukazi wakhe. Wathi kunini lelilindele lithuba. Abantu abangenabulumko. Uba ungazi udedi nebesifundisa uThixo athi back to life. Akho kwanento ibinguThixo. Kwangoko yu kunini ayisavani elayiyekayo. Straight lethatha. Impalampala, impalampala ngela xesha lethu. Impalampala. Kunini khaya. Kanti akho yofu. Kwangoko akho ndayenza yathi impalampala. Kanti impalampala ngoba kudala womile. Thina sithi sihamba indlela kanti sihamba nabantu abomileyo. Bahlala ugonqolo. Wena. Bahamba indlela enye. Opha. Noruthi. Kanti abahamba indlela enye. Ndithi bahamba indlela enye. Opha umkhulukazi wakhe noruthi omakoti kanti abahamba indlela enye. Isingathi kulota lo mama umfundisi uJonas ingathi ufana nonyana wolahleka uma unawo
okomntu othi amuka ndacinga ilizwe lasekhaya mandibuye ngekhona. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. uThixo ulungile. Uhambile umkhulu kaSaruti waphinde ngakona kuyo wathi uRute cela masala ungayicingi nomcela ungandibongozi nokundibongoza ngoba lumthuma yona ndizoyenza. Ndiyaphuya khona apho ufakho ndiyofapha oThixo babiza naboThixo kutsho umakoti ohlakaniphileyo uthatha iriski uhamba nomhlolokazi kwayena ogugileyo ongenanto. Uve kuthi uphume nantoni unawo xa uvayo wena? Uphume nantoni phaa engatsala uRute? Yintoni etsala uRute kunawo? Akananto, ugugile phelile ngaye. Ndingatsala intoni eqhekezele ningananto. Naye uOpa wathi bamjonga wathi suka nganibambezela ngesisalukazi esigugileyo ekhona abafana eKapa. Kodwa umfazi wathi ngiyahamba nawe aphuthi ivuko nathi vo oThixo bakho benza bakho. Haleluya bathandekayo. Apho ndiyakhona nakumamadolo ekhakweni andingoThixo. Bakhona abandithandayo I know but andingoThixo. Ndingabhuda kuyabhudwa ngabantu abhuda namasirayeli bebimbayi. But uthini uThixo kuwe? Uve ntoni kuwe ngoThixo? Uthethe ntoni kuwe uThixo? Ulandela bani? Ulandela bani? Ngoba impazamo enkulu kuhamba nomqukuqela awuzange ulandela bani. Wathi uRute ngokuphekile wathi khona umfihlelo kulo mama. Khona into ekhwatshe kulo mama nabengenanto kodwa ukhwaphile. Kakhangela abantu abakhwaphileyo suka engqolweni sentshilo ezakuphazamisa. Nangiphindile kwayimpundulu ngo-2010 ndaqhawukumna nani ndawuni niphi ngoku ndithwetyulwa kusapho umtata umadolo akhoyo sikufuna pha ndixela ngoku ndivusa utata kweziveki ziphele 4 o'clock 4 o'clock ekuseni ndathi nomlinda mabuse apha khoyo utata umadolo sikufuna khona ngene kubethula ife ndizozimela kufika kudlalwa apha bathandeka imposoyi. Ndandijayiva kakhulu kuseyintombazana beke bathandekayo ubheka apho ndizalwa khona ndandijayiva kakhulu. Ndinozojayiva apha amakhweko oluka nesombelelwa ndini. Amen bathandekayo. Wayesithi umamtshawe engathi sandindiza amen ndisendirhuqa ijezi ndilingele uba uthini. Amakhweko amadoda athetha into aye kuyambhunge awambhungi ngophandle yokuba ecula ingoma. Ndahlabela ngoba ngakavumi ndiyahlabela ukujezi amathandekayo ndokulela amahamba okombelela amakhweko ndibuye ndizodlala apha. Ayondawo yokudlala nanye ayondawo yokudlala. Amen bathandekayo. Amen bangcwele. uRute wathi umphulakazi wakhe xa ibheka ngapha wathi andizumlandela zobheka ngapha. Ubheka phi wena? Ubheka phi wena? Ningaphi iminyaka ungenile back to life usekula stage 1 uyakhulwa ensindisweni. Uyakhulwa ensindisweni. Anothi sonke sobela ipulpiti but insindiso yakho undawuni kuyo namhlanje. Undawuni kuyo namhlanje. Une 10 years awusana nobishumi
ikhutshwa nini 10 years wangena ebandleni awuyazi basikhutshwa nini ishumi 10 years ukhonza awuyazi uba ufasta kanjani kathiwa kuyafasta utyumka wena iyokhiwa intsindiso. Did you believe the HIV yayifumana ngo-2005? Ipilisi bathi xa uthatha inkonzo ndithatha inkonzo ndithi uthe ezweni lakho izifo zonke usiphilisa. Ugqirha uthi ungaphoswa utye ipilisi kanti kafuneke ndithathe inkonzo. Ndifuna ukukhala ngabantwana bam, ndifuna ukukhala ngebandla lam, ndifuna ukukhala nomntana kaThixo othi mama Dolo ndicela singene engozini. Ndiqonda Nkosi yam uyandazi uba nditye ipilisi ndivale umlomo wam ndibeke ipilisi nditsho uThixo nomuthe yakumama Madolo siqhube nomntana kaThixo ipilisi zibekwe ecaleni ayondawo udlala. Kwakubhujwa ngoma-205 nothi le nto yenziwayo ngoku kwakubhujwa kuthiwa bathi seyema isandla sikaThixo phezu kwempilo, seyema isandla sikaThixo. Akuzange zodlalwa, akuzange zodlalwa, akodlalwa apho. Sidlule apho ndicela ufundela phaa kuncwadi yeDeuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8 verse 5. Sokondaba iziyalo ezisindisela kululamo ngenxa yabakwenzelwe nguThixo. Verse 5. Uze wazi ngenhliziyo yakho ukuba njengoko umuntu amqeqeshayo unyana wakhe, uYehova uThixo wakho uyakuqeqesha wena. Uyigcine ke imithetho kaYehova uThixo wakho ukuba uhambe ngendlela zakhe umoyike ezweni lemilanjana yamanzi, lemithombo namanzi, enzonzobila aphuma ezihlanjeni nasezitabeni, ezweni lengqolowa nelerhasi nelediliya nelemikhiwane nelehanathe, ezweni leminquma yeoli nobusi, ezweni ongayikudla songa kulo oyimbedenge, ongayikuswela nanye into kulo, ezweni elimatye asisinyithi, elintaba yomba ugqithu kuzo, ude uhluthe umbonge uYehova uThixo wakho ngenxa yelizwe elihle akunike lona. Zigcine hleze umlibale uYehova uThixo wakho ngokungayigcini imithetho yakhe namasiko akhe nemimiselo yakhe endikumiselayo namhla. Hleze uthi wakudla uhluthe, wakhe izindlu ezinhle, uhlale kuzo, zande iinkomo zakho nempahla yakho emfutshane, yande kuwe isilivere negolide, yande yonke into onayo, isuke iphakame intliziyo yakho. Umlibale uYehova uThixo wakho owakukhuphayo ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka, owakuhambisa entlango enkulu eyoyikekayo, eneentoka ezinobuhlungu noonomadudwane, nababelwelwe lilanga, engenamanzi, owakuvelisela amanzi eweni ligqwitha, owakudlisa imana entlango, into ebebengayazi oyihlo, ukuze akuthobe akulinde ukuba akwenzele okulungileyo ekupheleni kwakho, uze uthi ke enhliziyweni yakho, ngamandla am nokuqina kwesandla sam okundizizisele okubutyeni. Amen. Amen. Amen bathandekayo. Siva izwi lenkosi apha.
kule ncwadi yeDeuteronomy ngexesha kuphethe uMoses. Ndicinga xa ndizicingela ngokwam kubongozwa amaSirayeli okanye kukhunjuzwa amaSirayeli ukuthi kwizinto zonke ningamlibali uThixo. Uthe gcinani imithetho nemimiselo yakhe, nigcine konke ngokuthi kunamasiko kunemimiselo yakhe. Apha siva izwi lenkosi bayakhunjuzwa. Ubuyiva kakuhle Mose bebekhe babe nexesha loba uMoses xa ethe tshalela phambi kwabo ajikele bona ekoneni bathi asinolibala lonke, akhe sizenzele nomgogwana. Amen bathandekayo. Kodwa bayakhunjuzwa balingani babo. Kukho uThixo wasezulwini owalikhupha kwilizwe lobukhokho. Noba namhlanje Mama Jonas ungadrayiva imoto ube nenkulu ube kwiposition ephezulu emsebenzini, kodwa wakukhupha ezweni lobukhokho ungamlibali. Owakukhupha ezweni lobukhokho ungamlibali. Wonke umuntu ongene kulaa mnyango ndicela uyoqhina kutata uPostile, ndaxolisa tata, kodwa wonke umuntu ongene kulaa mnyango unofaro wakhe. Hayi ufaro akanaPostile, ufaro unomntu wonke. Singene singumngcelele kulaa mnyango oyi-1, wonke umuntu unofaro wakhe. Kodwa siva izwi lenkosi kuthi imimiselo namasiko wabo zingazilibali. Ugcine, ungaqhubekeki ekugcineni kodwa wenze. Uthi ixhala lam ngeliphakame inhliziyo yakho unilibale. Ngeliphakame inhliziyo yakho umlibale uThixo. Andizukhonza mamjonga namhlanje. Funa ukulima indlu yam. Hlala iveki yonke wothafranti. Usunday namhlanje andizukhonza funa ukulima indlu yam. Kusho uMadolo othi kuni usathwetshulwana namhlanje ufuna kulanda utata uMadolo kuni. Kodwa namhlanje ubuyile wothafranti funa ukulima indlu yakho. Sunday ingubo zam zimdaka funa uhlamba ingubo zam. Sunday sikhulu tata bethu etshaya inqawe ezinkulu tata ukhulu bethu esithi ngecawe ayathwethe bohlala ngasephakathi abayabuni xela amaxhego nenqawe ahlala ngecawe awayabuni sazuve negqongo langecawe ndicela ngela xesha iyeke lembuthe yenziwa igqongo ongasoze ulifumane ngecawe. Xela abantu abangakholwayo Sabatha ayayika abakholwa banathixo tata ukufundise kodwa Sabatha abadlali ngayo. Xa bebona umfundisi ndicela umfundisi nothi umfundisi utata uMpostile ndicela utitshala wasencwadi wencwadi ofundisa abantwana amaxhego ayagoba amkhothamele ngoba ngumntu ohloniphekileyo. Bakuthitho ipolisa nomntana kubaleka abhunde neswekile bethunyiwe sobona ivatyi amapolisa. Igqongo wangasoze ulifumana. Ndicela ngecawe kuthiwa kuya kwabani kuyokuxhelwa inkomo yezini wangasoze uyifumana. Akudlalwa ngeSabatha, udlala wena ngeSabatha ofelwe ngayo oyaziyo utshilekelwe ngayo uba kukho wafa wavuka ngelanga leSabatha elilanga lesithathu wavuka emangcwabeni. Namhlanje wenza iwashing kukho walenge emnqamlezo levuza igazi. Wayenetyala lantoni uYesu, wayonebani uYesu, wayengizonophi uYesu. Yalenga imvana ngelanga leSabatha
kodwa abanomjonga bhekane encwabeni bebekhona abahleliyo kuthiwa mabahlale ngoba le ndoda le siyithembi kahle abanithembi ngokusetshwinene uqonda uyingxaki uyesu ningamvalela nimtshwinele niphinde ningamthembi kuphuncuka bemphethe nabo uphuncuka bemphethe ungadlali ngayo xa sowulapha ayojoke utata lena message ngivuse ekuseni ngoku kusithapha utata emadolo wakho esifuna khona I have a proof ukuthi uyaphila umyeni wami thathe xa ngenza imessage ndathi angiphambani andishiwa zingqondo iyaphila okwamyeni but silibandla elinje elidlalayo sicima singakwakhulula abantu abathethulwe xa ndikhala ndisithi ndingathi ibandla akhe sikhale ngotata imadolo ibhizi ibandla liyadlala banethemba abantu bavalelweyo yini uma umrhwetyana kasathandazi sifuna ukuphuma basivalelekile sibhizi izinto zethu sibhizi izinkukhu sibhizi izinto engenamsebenzi bavalelwe abantu ezotophini sinoyesu omkhulu kangaka sinoyesu omkhulu kangaka sinoyesu omkhulu kangaka 207 umyeni amesoleka 13 September singcwaba until bangcwele masingadlaleni bathandekayo bakhona abantu abangabahlolokazi ndifuna ukuphinda hlambani ndiva bakhona abangabahlolokazi ayaphila amadoda avalelwe apha amakhono okuthandaza u-Opa efuna ukuphindela kokwabo uluze ulikhona uRute wagcina ukhona ugcine ntoni wena andishumayeli kuni bathandekayo uba ndibhetele andishumayeli kuni uba ndibhetele nam ndizafuna uqhikwa uqhokwa ngothixo yini sesikhona endlini kaThixo sidlale ngale ndlela uya ngokwam tata ubaze kusiya ngokwam ndingamadolo indima odrayiva izinto asidingi thina xela laa department yomama asiyidingi iconference iconference thina asiyidingi dinge ngabantu abazohlala kuThixo bakhona izandla bayehle ngamadolo athi xolo Thixo xela laa department yomama ngoba into xa phambi lwesibini kuyakhonzwa basihitha xa phambi lwesihlanu yinayipreya abekho xa kupha kubhekwa entabeni akho bantu asidingi iconference xela kuyethu idepartment asidingi iconference mna ngoba ndiyidingi iconference isenendoda endikhala ngayo xa ndijongile ndisothi Nkosi yam abantu okuthandaza balele ezindlini ngoba balungelwe abantu tathi makwathi yawusokola abantu balungelwe uThixo ufuna benhliziyo yakhe abantu babhizi izinto zabo bethu wani usefowunini ndiyahlala efowunini bathandekayo ndiyahlala efowunini bathandekayo ndiyahlala efowunini but uThixo wandinika ubulumko ndihlala ngezinto ezizandokha zekiyonka ndikhonani ndisemsebenzini hleli ku-YouTube ndikhangela abathandekayo uba indlela zikaThixo zicaciswa kanjani ngotata uJonas omama ofumana indlela zikaThixo basicacisa njani tata upostile basicacisa nabanye bezinye indawo basicacisa njani ndikhangela indlela zikaThixo ndikhangela indlela zikaThixo
Asiyidingi i-conference. Asiyidingi i-conference kulaa department yomama. Ndiyayisapota phaa kubantu abatsha ngoba sifunda bhekezweni babonwatyiswa abantwana bethu. Thina asidingi i-conference. Asiyidingi i-conference. Ibe nkulu bengaka kuthetha izinto ezinkulu siphume sinjalo sinanazela sivele othungisa phuma unjalo. Anditsho ukuba ndingenamali yothungisa. Tsho ukuba ndingenamali yothungisa. Ndimkhonza uThixo ndingathungisi. For years. Futhi ndimva. Kangiswele Thixo ngenxa yoba ndingenalokho intsha. Kangasweleki uThixo. Vuthisa ilokho entsha, vuthisa ilokho entsha. Ndimkhonzile ilokho ingqobhukile. Athi umntana kaThixo xa iphuma yathi namadolo nansi isiketi. Ndisinxibe isiketi ndisayine athi umntu ubusithatha phi. Asisihle mama ubusithatha phi. Gqiba siphiwo mama uJohn wagushela. Ndamvuthixo lambile. Azophuma ngalaa mnyama ndiyabanza utya ntoni kodwa vakala uThixo. Hleli nabantwana bam ngelo xesha. Phuma umfundisi uTyana. Esikolweni achwetha umntwana khandibike endlala kuyo. Abe imoto kaDidi. Sasuka uba imoto kaDidi ihamba noBongi. Ngabadisa namhlanje. Abe imoto kaMpostini. Abheke eCape ophosala kwaCheckers. Ndakhe ndangena kwaCheckers. Babuye nebhuti igqwethe qhu. Thatha imali yesikolo. Thixo kawadla manje nto. Thixo kawadla manje nto. Thixo kawadla manje nto. Thixo kawadla manje nto. Ithi nitshwane ikhaphetshu yolilahla. Uqala ufike nomama ugibisela. Nitshwane yolilahla. Be careful. Loo nto ityalayo sezavuna. Naleyo bungiphika ikhaphetshu ngomso uphinde yomisa ngayo loo nto ityalayo sezavuna. Akutshaya ntsangu. Iyo ndawo itshaya ntsangu. Indawo kaThixo. Indawo kaThixo. Ufuna wonke ozophuma kulaa mnyaka abheke esipilini athi Thixo ngabe intando yakho kusayenza. Waqitshwa khona, waqitshwa ngempilo yami. Ngempilo yami. Waqitshwa, waqitshwa.
Queen. Sometimes one from Jonas and for Kevin to Canada. After this powerful and deep sermon, singaphendule izulu apha ezithethiweyo.